Apwoyo lalub luo television an tek kwo Wilfred tin ceng abicel nino dwe abongwen me dwe me apar wiye aryo mwaka alip aryo ki pyeraryo wiye adek lok ma tin atye ka kato kwede en aye lok ma dong otyeko kati ka maleng ki bot ludito mony UPDF ma gidoro fourth division ma kiwaco ka maleng ni ryemo dano i apar ki tek obicakke dong. Forceful eviction obicakke matek adada man i apar pi angagi pi dano ma gitye i apar dano ma gitye i apar ka ingeyo ni idonyo i apar i mwaka alip aryo ki apar wiye angwen me o kwede i mwaka alip aryo ki pyeraryo wiye adek man aye jo ma dong kibiryemogi ki i apar pien kiwaco ni gin nongo dong gudonyo. I wi alii tutwal jo ma onongo dong giterogi calo waci wegi ngom nyo jo ma gubedo con mwaka alip aryo ki apar wiye adek odok kwede mwaka ma okato angec en aye pe gibigudo komgi man aye lok ma dong watyeko niang ni okati ki bot ludito mony ma i kumalo me lobo Uganda ma dong bene gibiketo i tic gibiryemo dano egoni ki tek lapeny tye acel. Me acel en aye ni ryemo dano eni obitimme nining? Kibingeyo nining ni an ao i mwaka alip aryo ki apar wiye angwen? Kibingeyo nining ni an onongo abedo con i apar? Pien wek awaco kite eni tye lutino mukene dano wa mukene ma gin onongo dong gitye ki wadigi i apar actually gubedo i apar kine ka mwaka alip aryo ki mwaka alip adi kare ma ayelayela tye ni dano obedo i kam kare ma dong dok obedo tye. Gin gudok i apar ento kalele moni ma obedo tye ni guringo gudwogo mogo dong odok i mwaka alip aryo ki apar wiye angwen mogo dong odok i mwaka alip aryo ki apar wiye abic aye dong gudok kwede ento ngeyo cimo wang okang ngeyo cimo wang ngom ma kunu ni ngom pa babana onongo obedo ka ma kuman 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 onongo tye dano ma obedo i apar wangeyo ni ayela ma i apar ni pe ocakke tin pe ocakke ginek ma otimme cokcok-ki. Nek enoni ocakke con dong dano mukene gubedo ka ringo ka mayo komgi ma giwinyo ka pinye okwe gidok gitiyo ka pinye olele giringo ka pinye okwe gidok dong wan otyeko winyo lok ma okatti en aye ni ryemo dano ki tek kibiryemo dano ki i apar ka ingeyo ni mwaka alip aryo ki apar wiye angwen me o kwede tin-ni en aye in icito kunu. Enoni en aye jo ma gibiryemogi alego ni kong gungi iye maber wek pe nongo kiryem dano ata waneno lok kom apar pe tye ka tum lok kom balalo ma pud eni president omiyo rukca ma gitye ka ketone i tic bene me kwanyo balalo ento pingo pa apar-ni bene kong kimi twero mo wek kityek lokke otumo pingo lokke tye ka medde ameda calo leko dyel okebo. Pien kare ki kare giwaco ni giketo komiti kare ki kare giwaco ni giketo komiti wan watye ka neno ni omyero komiti eni guti ticgi ripotgi dong bene kong otum wa awene ma komiti eni obitiyo ticgi tum komiti giketo kiloko kiketo kiloko kiketo kiloko eni mono pe coro tok dano ka ni coro tok dano. Ci Acholi omyero onge ni gin-ni pe megwa gin-ni pe obedo megwa ka ce pe wayabo wangwa yabo wangwa eni wayabo nining lutela Acholi ka lutela Acholi dong ba pe dong angeyo ka lutela ker romo konyone myero gukony ker bene Acholi ker ma i Acholi dong onywenneo iye oruppeo calo cin kak tela ma i Acholi dong dano neno arwot ki oda keken neno ni myero alok matek wek kidwoka i kom neno ni myero acwak gamente wek kimiya cente arwot ki oda eni luyeny kwo acholi waneno ngo wadok kong piny me neno ni kiroco dong paco kiroco paco meno tye ni myero wacak tic ki lutino acholi ma pe gitye i wi bye pe gitye i politics ker bene dong pe tye ka lutino acholi ma gitye ka tiyo tic pa gamente mogo ma gipe i politics gwok kiromo konyone waneno kacokke madit pa acholi winy dolo gin ki olara atura gitye ka yubone ki jo mukene eni twero konyo tiro acholi pien gungweyo dong ba gungweyo ni gino mo dong tye marac. Meno aye lok ma tin tye ma atamo ni myero ibed ki ngec iye en aye ni in ka ingeyo ni icito i apar mwaka alip aryo ki aparangwen ngwec obicakke ka lelo obicakke yubbe dong wakuro neno kit ma nongo jamine bibedo kwede ento mono en obicobo peko. Ka dong giryemo joni eni lok me i apar mono bitum? Man lapeny ba? Lapeny. Amito lagam ento pe agammi i cawa-ni.